Edo sizia wete full of charge reflector. Edona nere achete katorosa reflector. Na yaro ga reflector chikachia onigwa bosonge kere stage konigo. Wetera aba chairman beji stage. Aba chairman beji stage banyanyansira bana boda baito. Banyanyansira bana boda baito. Aba chairman ba minto ko basaba. Members both beji stage. Members both beji stage. On the branch yo ko sukuma boso ko ire kiara. Motiki konyo ko kubwata. Motikere piki. Motikere piki andari ke statement. Esenge njo tari buya obwatwe omajamani bwe stage akosumbwe akosumbwe ngako bayire besa ndete gukwana bono amangana yonsi piarire nyasaore igoro tutinyiria mariga nyasaore igoro tutinyiria mariga ototinyiria mariga omo murori ko nokobwa tikabwa tuna abantu bari baya batatu barobisiari babwa tubasibu piko nyokobwa cyagara basumbuira abantu bayite disab county bayibeira abantu gaki omo gabanoito twakosjora bujya tukachora bya tukakosika tukakachora twahwagera jukura 100% jukura twahwagera bya amana nyasaye no tomanyite bya twawikaranze mesa yaho twabange bintu gwatonjokeire wonjokeire mwana boda oko mwengerese egi nga gero monta ko sub county yaye obuna bwoborai njege ntonda akwane serikali yetu county government ne serikali ya national government ntobanjete ndokuwanjete bunaye gabana ntokuwanjete egentekenene serikali yetu ya national government mbuyamo na segasi mwakora into ketanga ko barene mbuyamo na segasi mwakora mwakonyire mwana boda mwamurusiria sa kongu onyor robo sibore bwekene omo murori tigabwatwe abe kuma arite bintu biri byabwa byarusi kwaria abwatwa sieke rupi